Imana ibahezagire kandi natwe duhezagira bumva. Turasubiye kubaramutsa mwese mu izina rya Yesu. Yesu nashimwe. Ndanezerewe cyane kuba kuri uyu musozi w'Imana hani Bubanza. Gushika muri iki kibanza n'ubwa mbere kubona ishengero ry'Imana kandi n'ubwa mbere. Abanyengurukiye Imana rero yakoreye mu mungere w'ishengero ya Pantegoti Bujumbura Bubanza, natwe akatwiyumvira ko kugira ngo atwereke ibitangaza n'ibimenyetso Imana yakoreye ishengero ry'Imana. Imana ishimwe. None rero muduza amaboko mushimire umwungere w'ishengero yaruteye iteka natwe. Yesu nashimwe. Hanyuma ishengero ry'Ikarama Muyinga baradutumye kubaramutsa n'umuryango, mwakira izo ntasho zabo. Twagomba rero tudatebye dusangira amajambo y'Imana Imana yaduhaye ngo dusangire namwe kuri uyu musozi no kwibukanya ijambo ry'Imana. Twagomba dusome hariya mu gitabo ca Zaburi igice 46 ku murongo wa mbere. Imana niyo buhungiro bwacu n'inkomezi zacu, n'umufasha atabura guseruka mu magorwa. Nico gituma tutazotinya na isi yohinduka, na imisozi yoshinguka ikaja mw'idamba ry'ibiyaga, n'amazi yavyo yomborana agasuriranya, na imisozi yotigitishwa no kwitera hejuru kwayo. Hari inzuzi amazi yarwo anezereza umugwa w'Imana, niwo ahera. Hari amahema y'isumba byose, Imana iri hagati muri wo, ntuzonyeganyezwa. Imana izowutabara mu mutwenzi w'amacaca. Imana ishimwe. Twongere kandi dusome hariya mu gitabo c'Itanguriro, mu gitabo c'Abami, Bami ba kabiri igice ca 6 ku murongo wa 24. Ku murongo w'Indadabu ngo Beni-Hadadi atera i Samariya ayicisha inzara. Hanyuma y'ibyo Beni-Hadadi umwami w'Isiriya akoranya ingabo ziwe zose, araduga atera i Samariya arawugariza, maze Samariya atera inzara y'icago. Bakomeza kubugariza gushitsaho abantu bari basigaye bagura indogoba n'ishekeri z'ifeza 80 n'ikigabane c'agakondo k'amabyi y'inuma shekeri z'ifeza 5. Bukeye umwami w'Abisirayeli ariko arayita hejuru ku ruzitiro rw'amabuye, umugore
aramutakambira ati ntabara se mwami wanje nyene ingoma. Aramwishura ati urabona tagutabara ico nogutabaza nogikura hehe? None nobikura ku mbuga canke novyengura mu bwato? Mwami yongera arongera amubaza ati mbega nibiki? Aramwishura ati uyu mugore yambariye ngo ninzana umwana wanje tumurye maze ejo tuzorya uwiwe. Nuko duteka umwana wanje turamurya, bukeye bwaho ndamubarira nizana umwana wawe tumurye, none yagiye kumunyegeza. Maze umwami yumvise uyo mugore yitamurira ku impuzu ziwe, nuko ariko arayita ku ruzitiro, abantu barabye babona yambaye amagunira imbere ku mubiri. Maze aravuga ati Elisa mwene Shafati, uyu munsi nirirwa namuciye umutwe, Imana irakabimpanira kandi birushirije. Kandi Elisa yari yicaye mu nzu yiwe yicaranye n'abashingantahe, kandi umwami yaratumye intumwa kuri we. Ariko iyo ntumwa itaramushikira, Elisa abarira abashingantahe ati nimubona ko uwo mwana w'umwicanyi atumye uwo kunja umutwe. Nuko iyo ntumwa niyashika muyugarane, igume mugumye urugi ibirenge bya shebuja. Birumvikana akivugana nabo, umwami aramanuka ajara ahari, aravuga ati ibyago ko bivuye kuhoraho, hari ikindi kizigizigi nkimufiseko. Elisa aramwishura ati nimwumve ijambo ry'uhoraho, uku niko Uhoraho agize. Wejo nk'aya mango kw'irembo ry'Isamariya, ingero y'ifu igogoretse izogugwa shekeri imwe, kandi ingero zibiri za sayi zizogugwa shekeri imwe nyene. Ariko umugabisha uwo mwama yagenda yegamiye ishura uwo mukozi w'Imana ati mbege Uhoraho nawe yotora amadirisha mw'ijuru, ibyo byoshoboka? Aramwishura Elisa ati uzobiramisha amaso, ariko ntuzogira gute? Ntuzobijyako. Imana ishimwe. N'aya majambo y'Imana Mana nanje yampaye ngo twibukanye shengero ry'Imana. Si ubwa mbere amajambo y'Imana muyumva, ariko umwana w'umuntu murazi ko yibagira. Wera umwana w'umuntu yibagira, nicyo gituma ijambo ry'Imana ryanditswe, kugira ngo abavugishwa nayo abakozi b'Imana baze baributsa ishengero ry'Imana riri mu rugendo, kugira ngo ntibibagire nk'uyu mwami w'Abisirayeli, nk'uyu mugabisha w'Abisirayeli. Imana ishimwe. Kandi bwaba ubwami cyaba icyubahiro, murazi byose ko biva hehe? Biva hehe? Biva ku Mana. Imana ishimwe. Mwanditsi wa Zaburi yabaye indirimbo yo mu gihe byari ibihe bikomeye cyane, uko ishengero ry'Imana, abantu b'Imana baca mu magerageza y'uburyo atandukanye. Hanyuma rero ca yandika Zaburi aravuga ngo Uhoraho niwe buhungiro bwacu, niwe nkomezi zacu, ni Imana itabura guseruka mu magorwa. Nico gituma ngo tunazotinya
na isi yohinduka, naho isi yohinduka, na ibintu byose byohindagurika mw'isi, isi bene data yama yahindaguritse, ariko ikintu gitunezera nuko Imana yacu itagira gute. Imana yacu ntihinduka, uko yarari ejo n'uyu munsi niko ari, niko azokwama ibihe bitazoshira. Uko yakiza, uko yazigama, uko yarinda, uko yafasha, n'uyu munsi iracafasha abantu bayo bayizigira ku murango no mw'ijoro. Shengero ry'Imana, Imana niyo yatumye tuba uko turi uyu munsi, niyo yatugejeje ikigiye kugira ngo itegura n'iki gikorane, nuko mutaranaciyumvira, ariko Imana igitegurira mu mitima y'abakozi b'Imana igihe kirekire cyane, yuko ku kwezi n'aya matariki ishengero ry'Imana ko rizoba riri ngaha. Imana ishimwe, kuko Imana itubonera kure cyane ibyo tutabona, ibyo tutariyumvira, Imana itwiyumvirira kure cyane. Imana ishimwe. None rero Imana yarakoze, nicyo cyatumye nanjye Imana inzigama, irandinda muri iyi myaka yose. Yagomba yuko nzobonera ishengero ry'Imana ry'Ibubanza. Yesu nashimwe. Nta kindi kintu kinezera mu isi nko kubona ishengero ry'Imana. Shengero, Imana ishimwe. Abantu biteguye kuzobona Imana, kuzoja mw'ijuru, kuzobana n'Imana. Nuko nama nitegereje ishengero ry'Imana ingene riba ryavuye mu mpande zitari zimwe, bakicarana batekanye, batekereje, banezerewe, abahambaye n'aboroshe bose bagatekereza. Zasanga by'ukuri ari ubuntu Imana yagiriye umwana w'umuntu. Imana ishimwe. Kandi aho Imana iri haba amahoro, aho Imana iri haba umutekano, aho Imana ibiri byose biragenda neza. Imana ishimwe. Imana yarakoze cyane kutwereka ishengero ry'Imana. Tuzinanye n'abantu bakenga Ibubanza, hari umukozi w'Imana yitwa Fiacre, yarabaye natwebwe ari Muyinga, baramureze mu by'agakiza akiri umusore, nuko turabana igihe kirekire cyane, araba umugenzi, araba inshuti. Narigeze kubimuyinga nje kuraba haba, nuko none rero Imana yari yarambikiye kuzobona ishengero ry'Imana naryo n'abakozi b'Imana. Imana nihabwe icyubahiro. None rero jambo ry'Imana ritubariye ngo Imana niyo buhungiro bwacu. Umuntu agomba guhunga icyaha, ahungira hehe? Ahungira mu Mana. Umuntu atari mu Mana, uko yoba ari kose, Satani ntamutinya. Umuntu atari mu Mana, uko aba ari kose, ndatinya icyaha. Satani ntazonagira. Ni umuntu mubi cyane, arubahuka akinjira nawe tokwinjiye, agakora ibyo atari lakwiye gukora. None rero uyu mwanditsi wa Zaburi yanditse ngo Imana niyo buhungiro bwacu. Umuntu yahungiye muri Kristo Yesu,
abamahoro. Umuryango uri muri Kristo Yesu uw'amahoro. Aba bana bari muri Kristo Yesu batavuye muri Yesu babana amahoro. Abakozi b'Imana bakorera Imana bari muri Yesu Kristo usanga bakorana neza nka kumwe kwa Dawudi na Yonatani twigishwa muri iyi minsi. Nataco bapfana kandi gukundana n'umwana w'umwami murumva yuko kandi uri umuntu mutonya cyane ugakundana n'umwana w'umwami biba bivuye mu ijuru shengero ry'Imana. Nicyo cyatumye Dawudi nawe Yonatani amaze gupfa yaributse urukundo Imana yabahuje na Yonatani, nawe acararondera wo mu muryango kwa Sawuli kugira ngo mugirire neza kubwa Yonatani. None rero kuba mu Mana bene data shengero ry'Imana, kuba mu Mana bizana amahoro, bizana umugisha. Abakozi b'Imana rero bakorera Imana bari muri Kristo Yesu babana amahoro. Abakristo bari muri korale bari muri Yesu Kristo babana amahoro. Hanyuma rero ngo nico gituma ijambo ry'Imana ryatubariye ngo Imana niyo buhungiro bwacu. Woshobora guhungira kwa mugenzawe ufite ikibazo kanaka, ahubwo ukamuhungiye imvura mu muvo akakugirira nabi gusumba, aho ari kuguma naho uri. Twagiye tubibona mu myaka myinshi tumaze turiho turakorera Imana. Abantu barahinduka ariko Imana ntihinduka. Mu miryango barahindukana ariko Imana ntihinduka shengero ry'Imana. Umugabo n'umugore barahindukana bagatandukana, kandi nta kintu cegereye umuntu nk'umugabo n'umugore baregeranye cyane, kuko Bibiliya ivuga yuko Imana yabagize umwe, ariko iyo bavuye muri Yesu atakiri muri bo baratandukana, kandi bagatandukana nabi. Imana ishimwe. None bene data, Yesu Imana n'ubuhungiro bwacu, kandi Imana niyo nkomezi zacu. Imana iri muri wewe, uragwanya icyaha kandi ukakinesha. Uragwanya umunyakibi, usenze gusa ukongera ukizera, Imana ikamugukurako. Utiriwe uragwana n'amaboko yawe. Abagize rero Imana inkomezi zanjye zose n'Uhoraho. Inkomezi zanjye zose ni Yesu. Niwangwanira, niwatugwanira mu miryango, niwatugwanira intambara z'uburyo bwose. None rero uyu musabyi w'Imana yavuze ngo Uhoraho niwe nkomezi zanje, n'umufasha atabura guseruka mu magorwa. Nico gituma tunazotinya naho isi yohinduka. Igihe cy'i Samariya mwabonye yuko isi
Samariya yahindutse. Ayi Samariya hakorewe ibyaha byinshi cyane, biraba bibi, kandi ibyo byaha bica bibakwegera umuvumo ukomeye uvuye ku Mana. Barakora ibyaha Bisirayeli, bajya mu byaha by'uburyo bwose, basenga ibigirwamana, bajya mu busambanyi, bajya mu buboregwe, bajya mu bwicanyi. Imana ikiravamwo ngo acatera icyago ciki c'inzara ikomeye, inzara iteye ubwoba, kugeza naho i Samariya ngo hateye icyago c'inzara, abagore bagasigara barya abana babo. Imana n'umufasha atabura guseruka mu magogo, ngo umwami ariko arahita agenda mu gihugu, mu gisagara, atabura n'umugore, aramutakambira, aramupfukamira ati mwami ntabara, ntabara. Kandi umwami mu gihugu aba ari ikintu kidasanzwe, ntabara. Ariko umwami aramwishyura ngo no gutabaza iki? None umwami aganza igihugu yabuze icyo atabaza umugore amerewe nabi cyane. Umva bitari byayangaye ga bene data, byari bikomeye. Ntabara yamwishyuye ngo no gutabaza iki? No bikura ku mbuga cyangwa no byengura mu bwato, ntacyo mfise no gutabaza. Imana ishimwe. Ntacyo mfise, ngo Imana itagutabaye jewe sino gutabara, nta kintu na kimwe mfise. Ibyo udafise Imana irabifise, ibyo abantu badafise Imana irabifise, iby'igihugu kidafise mbega mu ijuru ntibiriyo. Neza cyane, neza cyane. Ngo Imana ipfumbatuye igifunzo cyayo, ngo ihaze iki? Ihaze amahanga yose yose yose, abato n'abakuza, imfubyi, abapfakazi, abakene n'aboro, bose Imana irabahaza n'igifunzo cyayo. Yesu nashimwe. Hanyuma rero uyu mwami, uyu mugore yashishikaye kumubarira ati erega ibintu byarakomeye muri iki gisagara, twagiye inama na mugenzi wanjye turya umwana, none rero uwiwe yaciye kumunyegeza. Umwami yumvishe yuko bageze ku rwego kurya abana babo, ngo yaciye yitantamurira kw'impuzu. Jewe narizi uyu mwami ko ari umwami w'Abisirayeli, narizi ko acatuma ku mukozi w'Imana Elisa ati mukozi w'Imana, nagomba ushike hano utugira inama ingene twobigenza, nimba twara ibi byago byose byavuye ku byaha twakoze, kugira ngo udusabire imbabazi ku Mana. Ariko uyu mwami yaciye avuga ngo ibi byago ko bigeze ngaha, aho uyu munsi bigeze, Elisa ngamubona ntagenda ntamuciye iki? Nagenda ntamuciye umutwe,
none yacu umutwe umukozi w'Imana Elisa irya daca ziboneka sa oya ngo nagenda namuciye umutwe atatuma mbere ingabo ati genda murondere Elisa ibi byago Elisa aba yarasenze ntibyari gushika uyu munsi bigeze kugeza abantu basigaye barya abana babo none rero ibi byago ko bibiye kuhoraho nta kindi tugipfana na Elisa nawe nyine akwiye gupfa arakwiye gupfa iyo niyo nyishu y'abana b'abantu shengero ry'Imana niyo nyishu muntu abuze ibyo aguha aguha ibikwica ariko Elisa ngo ari kumwe n'abashingantahe b'ishengero bariko barasenga bari imbere y'Imana bariko barasenga ati Imana niwibuke amasigarira abatarapfa n'abantu bawe Imana nubibuke utabare abantu bawe boye gonama kuko n'ahandi dusigade ibyizigira atari we ubara Imana dutabare Imana n'iryo sengesho bariko barasenga Elisa n'abantu biwe nta kindi kandi muri uko gusenga kwa Elisa n'abantu biwe Imana ica igendera Elisa iramubarira ati bwira umwami n'Abisirayeli bose ejo baze bakoranira hariya kw'irembo ry'i Samariya indya zizoba zuzuye zizoba ari nyinshi cyane n'umukene azoronka na nyarucara azoronka bose baze bakoranire hariya ariko umugabisha yagenda yegamiye umwami nawe nyene yasa na shebuja ataravuga ngo Imana ngo naho yotora amadirisha yo mwijuru ngo ivyo vyoshoboka murumva ko kutizera kw'abantu gahemwe umugabisha akomeye adasanzwe akibagira n'icubahiro afize ko yagihawe n'Imana ngo Imana nawe yotobora amadirisha mwijuru ngo ivyo ntivyoshoboka Yesu nashimwe ariko Elisa umukozi w'Imana caramubarira ati uzobirabisha amaso we ntuzobiryako ijambo Imana ivuze bukeye mu gatondo Imana ikirarishitsa irabikora uko Elisa yabwiye kose ntiyaziraboneka nuko uwo mugabisha ngo baca bamushira mu muryango w'abatorera indya kubera abantu bari barahavye bari bamerewe nabi cyane baramusuguma baramusunika nuko kugeza aguye imbere mw'irembo baca bamugirira ikiraro acarapfa mugabo apfa yabonye ibyo uvugishwa n'Imana Elisa yavuze bene data shengero ry'Imana ijambo ryose Imana itumye umukozi w'Imana iryo jambo sigwiwe n'iry'Imana urakwiye kuryumva urakwiye kuryizera n'ijambo ry'ukuri n'ijambo ry'ubugingo n'ijambo ry'agakiza n'ijambo ry'ubushobozi n'ijambo ry'icubahiro Imana ishimwe cyane Imana ishimwe cyane
aha rero niho hari itandukaniro ry'abubaha Imana n'abatayubaha, ry'abakorera Imana n'abatayikorera. Elisa yari yarakoreye Imana, Imana yarumvishije gusenga kwiwe, asengera Samariya, asengera amasigarira yasigajwe n'icyo cago c'inzara. Imana irahagarika icyo cago, indya ziraboneka, abantu bararonka ico barya, abantu baranezerwa kubera bemeye ijambo ry'Imana. N'uyu mwami byaramutangaje w'Abisirayeli, kuko iryo jambo Elisa yabwiwe mugabisha yari mubabi, yari kumwe n'umwami. Umwami arihorera, ariryo jambo Elisa avuze ko asubiye kuvuga ijambo. Hari haciye igihe kirekire tutazi inkuru ziwe. Iryo jambo ni iry'ukuri, ni iry'ukuri, turakwiye kuryizera, ni iry'ukuri. Mwanya mutonya indya ziraboneka, abantu bose baramererwa neza, n'abanyamibembe baca barashikirwa, n'abari barirukanwe baca baraza bararonka ico barya, bararonka ibintu by'uburyo bwose, kuko Imana ikoze igitangaza. Abantu basubiye guha ikibanza Imana ko ariyo mufasha wabo, ariyo nkomezi zabo, ariyo mutabazi wabo. Nico gituma rero shengero ry'Imana turi muri Yesu, atakintu na kimwe twotinya. Totinya ikintu na kimwe, tinya icyaha. Ugatinya icyaha, ibindi bintu byose ni ibintu bitonya cyane. Yesu nashimwe, kuko Imana irashoboye. Ibyo abantu badashoboye Imana irabishoboye, ibyo abantu batokora Imana irabikora, kandi ibikoze bikora neza. Yesu nashimwe. Uyu mwami yarabuze icyaha umuntu umwe, aritanamura kw'imudu kuko abuze icyamuha. Umwami yaganze igihugu cy'i Samariya, ariko Elisa umuntu w'Imana tejo kw'irembo ry'i Samariya. Birashoboka nawe umaze igihe kirekire uri kure y'Imana, uri kure y'ibyo kugoboka, uri kure y'iby'agakiza, uri kure y'ibyo gukorera Imana. Uyu munsi kw'irembo ry'i Samariya hari ibyiza by'uburyo bwose, hari ubushobozi, hari ibitangaza, hari ugukira, hari uguharigwa, hari ukubohoka. Kandi abantu babohotse mu mutima, ibintu byose Imana ikibirekura bikaza nk'umugisha, n'umuntu mutonya agatashikirwa. Imana nihabwe icubahiro. Dusome kandi hariya mu gitabo cy'Itanguriro, naho tuhakura ijambo ry'Imana. Hariya mu gitabo cy'Itanguriro igice cya 27, dusome abandi bantu bubaha Imana n'abatayubaha, turabitandukaniro shengero ry'Imana. 27 ku murongo 41, turabe muri urubyaro rwa Isaka ingene byagenze. 27 ku murongo 41, Esawu agirira Yakobo urwango kubw'umuhezagiro se yamuhezagiye. Maze Sawuli arivuganya mu mutima ati, data ashigaje igihe gito
ukaja ku kigandaro niho nzokwica murumunanje. Yakobo niho nzoca nica murumunanje Yakobo. Babarira reka amajambo Esawu imfura yiwe amagara Yakobo ariwe butoyi, aramubwira atumbe Esawu mukugwawe agira yimara ishavu, wamuteye akwice. None rero mwana wanje umve mubarire, kurasunge uje Yarani kwa Labani musazanje, uramaze iminsi mikenya gushitsa ishavu rya mukuru wawe rizoshirira. Akazi kagufitiye kagashira kuri wewe, akibagira ibyo wamukoreye. Mazoca ngutumako ugaruke none nobaburira rimwe mwene, Imana ishimwe. Hano naho turabona abana babiri bavukana ryari hasa, umwe yarubaha Imana uwundi ntayo yubaha. Yakobo yarubaha Imana, Bibiliya tubwira ko yama mu mahema, yama hafi ya nyina. Ariko Esawu nawe ngo yari umuhigi, yazinduka aja guhiga, kandi agiye guhiga biraboneka yuko atitaho murumuna we butoyi. Nuko igihe kirashika, isaha iragera, Isaka abwira umuhungu wiwe Esawu ati genda undonderere ibyo wamunonderera, ndabirye ndaguhezagire ntarapfa, kuko sinzi umunsi urupfu ruzomitana. Murabona bene data, urupfu narwo rwabaye kuva kera. Sinzi umunsi ruzomitana, ndaguhezagire ntarapfa. Hanyuma rero Yakobo nawe atagirwa inama na nyina ati mwana wanje, genda utunganye ibyo papa wasanze akunda, uca ugenda guhezagire. Byaciye kure cyane birazunguruka. Hanyuma rero amaherezo murazi yuko uyu Esawu yari yaragurishije umugisha wiwe byo kubasamuragwa, yari yarabivuyemwo abyemerera uyu mutoya wiwe ngo nakare naco bimariye. Hari abataza agaciro k'ubukristo, hari abataza agaciro kagakiza, agateshwa agakiza n'ibyo kurya, agateshwa agakiza n'amahera mu mwanya muto, agateshwa agakiza n'umutsima, ingaburo imwe gusa akabiheba. Hanyuma rero ataramurahira ati ibyo kosa muragwa ndabivuyemwo, nibyo nirire uzo wiheresa muragwa. Kandi rero hajya umuntu ibyo asezeranye n'abantu babiri, Imana irabyumva shengero ry'Imana. Imana irabyumva, irabishira ku mutima. Ubesha utabesha, Imana irabishira ku mutima. Birandikwa yuko Esawu agujije umugisha mutoya wiwe, amuhaye umutsima n'ibiharage, abigurije kubasamuragwa. Niho rero yategura indya ashira se wiwe, kuko ngo ntiyarakibona. Hanyuma rero ngo ararya, zaramuhezagira uburyo bwose. Nta mahera yamuhaye, nta tungo yamuhaye, nta nka yamuhaye, ariko yaramwatuye kwiki,
yaramwatuye ku mugisha shengero ry'Imana. Bakozi b'Imana shengero ry'Imana, aho mumeze uko umugisha wose mufise wavuye ku Mana kuko mwayubashe. Wavuye ku Mana. Ivyo ufise byose ni Imana. Kuko ibyo umuntu yotunga byose bitarimwo umugisha uba ari umuvumo, bimara umwanya mutoya. Nasanze bene data umugisha umuntu yawugumije ni nk'agakiza. Ni nk'agakiza umuntu yagumije umugisha, ahada hose birajana. Bijya abana b'abantu batunze muhira, urya si umugisha. N'ibintu Imana yaguhaye bigufasha ngo wongere uvyubahishe Imana yabiguhaye. Murabona umuntu uko aje niko agenda, ntaco uzana mw'isi, n'igihe uyivuyemwo nta kintu na kimwe utwara, ugenda uko. Utakoreye Imana rero bisigara biraribwa n'abatabironde n'abatabiruhi. Imana irumva guhezagira kwa Isaka, ariko arahezagira Yakobo. Ndaguhezagiye mwana wanje, iwawe ikime co mw'ijuru kizacururukire aho uzoba uri hose. Hadakikimba indya, ibintu byose bizokubeko. Bene nyoko baze bagukore. Nuko aramutongera kw'amajambo gusa acarigira. Esawu rero acaragenda. Avuye guhiga, Esawu nawe asanga yaje guhezagira se wiwe. Yamubarira ati mpezagira nanje data. Ati namaze guhezagira mutoya wawe, kandi azokuganza nta kabuza. None wari wo muhezagira ufise wonyene gusa, umwe gusa, jewe nzobaho gute? Araca aramubarira ati we inkota ntizogutunga. Mwumva yamuhezagiye neza. Inkota ntizogutunga kuko warahushije umugisha, warawukavye, warawudandaje. Hanyuma rero Esawu acaragira akazika, agira inziga ikomeye cyane. Twasomye ngaha mu gitabo c'Itanguriro. Nuko acaridoga ati by'ukuri Yakobo murumunanje arantwaye umugisha. None rero hasigaye igihe gito cyane data agapfa. Igihe rero tuzoba tugandutse, nzoca nica murumunanje Yakobo kuko yantwaye umugisha. Narababajwe n'aya majambo y'Imana, ingene uyu Esawu yahaye iminsi mike se, ngo hasigaye iminsi mike tukaja ku kigandaro data agapfa. Niho nzoca nihora mutoya wanje yarantwaye umugisha, nanje nzoca namwica. Nyina wiwe rero aca aramugira inama Yakobo ati hunga. Yakobo rero aca araguruka aragenda. Agenda urugendo rurerure cyane. Nuko ngo araruharara mu gahinga.
Imana ikimusangaho iramubarira ati Yakobo nzokuzigama. Imana ishimwe, nzokuzigamira muri uru rugendo urimwo, ndi kumwe nawe, nyina murungitse ngo nahunye, mugaye Imana nayo ikimubarira ati nzokuzigama Yakobo, ibyawe ndabizi Yakobo, nzokuzigama, nzoguhezagira, kandi ntuzopfa utagarutse muri iki gihugu, nase nzomuzigama. Burya rero Esawu yahaye iminsi mike se wiwe, Isaka yaciye yararambye imyaka 20 irenga, kugeza aho Yakobo asubira kugaruka kubonana na se, kubonana na mukuru we, kubonana n'inshuti n'abagenzi, kuko Imana ariyo yari yarahungishije. Yakobo yari yarahungiye mu Mana, Imana iba umufasha wayo, Imana iba inkomezi za Yakobo, Imana iramutabara, iramugirira neza, iramufasha. Nuko hanyuma rero Esawu iherezo ryiwe ntibyabaye ryiza na gatonya, naho Imana yamuhezagiye bakaronka ibyo barya, akaronka abana n'iki, mugabo ntibabaye abana b'isezerano, ntibabaye abana b'umugisha. Kandi Esawu kubera yabiteguye mu mutima, waciye umuryango wose w'abicanyi, yagiye yanka urubyaro rwa butoya wiwe, nuko biba bibi cyane. Abantu rero batari muri Yesu, batari mu Mana, barankana, nuko ntibakundana na gatonya. None rero shengero ry'Imana turabifurije kubaha Imana, kuguma mu Mana, kugendera mu Mana. Imana izobahezagira, Imana yarabahezagiye kandi izoshishikara kubahezagira. Umuhezagiro atandukanye n'ibindi bintu byose, ibindi bintu byose birahera, bimara umwanya muto, ariko ufise umuhezagiro w'Imana, naho uja ahandi uwo muhezagiro murajana. Imana iraguhezagira, ikaguha ibyo urya, ikaguha ibyo wambara, ikaguha abana, ikaguha ababanyi, ikaguha inshuti, ikaguha abagenzi. Uyu munsi urubyaro rwa Yakobo niko rwahindutse imiryango 12 ya Isirayeli. Imana yahezagiye. N'aya majambo y'Imana, shengero ry'Imana, umwami yampaye ngo dusangire namwe. Imana ibe ubuhungiro bwanyu. Umuntu agomba guhunga ahungire muri Yesu, wigumireho. Ibibazo bizoza, amageragezwa azoza, ariko uri muri Yesu, uri mu Mana, Imana izogufasha, Imana izokubera inkomezi, Imana izokubera umufasha. Ibyo ababyeyi batogufasha, Imana izobigukorera. Ibyo abagenzi batoguha, Imana izobiguha. Amagara Imana niyo yaguhaye. Nuko naho buri wenyene, naho buri mu byago, naho buri mu bibazo bitandukanye, Imana bugiri kumwe n'umuntu umwe. Uri wenyene, Imana ibana nawe. Na kare n'igihe waza mu isi warizanye. Nicyo gituma Imana igukurikirana, ugomba uyikorera ku giti ciwawe, nuyikorera kubw'ababyeyi bawe cyangwa kubw'ababanyi bawe namba, uyikorera ku giti ciwawe.
kandi uzogenda mw'ijuru ku giti ciwawe. Nuko wekorera Imana gusa. Imana abana yaguhaye ubakundisha Imana, ubereke Imana. Ababaye Imana yaguhaye ubereke Imana, bakundisha Imana. Nibakumvira muzobana mu bwami bwo mw'ijuru, nibatakumvira uzogenda nabo basigaye. N'aya majambo y'Imana mwese abamize Imana nibahezagire. Turagushimiye Mwami Yesu, turagushimiye buhungiro bwacu, turagushimiye nkomezi zacu. Uri Imana utabuze guseruka mu bihe bikomeye muri iri shengero ryawe Mana. Aha bari ngaha bitamye bimeze uku, bari ngaha Mana baciye mu mageragezwa y'uburyo bwinshi Mana, ariko barabaye Imana. N'uyu munsi uracari Imana, n'ejo uzoguma uri Imana kugeza aho uzozira kutujana, kugira ngo aho uri natwe Mwami muri tuzoba. Ibyo turabigushimiye, biraba nk'uko ugomba, ni mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo.